Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wahe mabavu yontsi pia, ngamumbushiriyoni hairi, ike video inu impariseni wanunu na nvu, mke makini, mndru ya décortiquer hazi hamu hatamu, mndru yaelewe umuhimu wahe video inu. Sha baada ya rikubaliana kasi Maislamu, ngapvo makaulu maili mahuu yalo no Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Warambia harumwa Qur'an, Mwenyezi Mungu hamba ka, ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Kwezi watukufu, Mwenyezi Mungu naripvue na rabu na fitna na humanisa wandru. Mwenyezi Mungu yarende wandru mamakini, mara Mwenyezi Mungu na huhafadhwi ze mali zahatru, no wandruwashe hatru, no wana hatru, itsike ajali hatru, برحمتك يا أرحم الراحمين. Omdji wa Mbambani ngwandesiwao du matin, randzi pvo tasi hata emasihu. Wallahi zo hairi. Mana ni pvalo shari, ngao hairi. Donc, rikubaliana si wandru wa Mbambani ukaya ezi unu tsi ushari, inu hairi. Nde yaridjilia. Emana hairi inu, ngedjoka harumwa entsi kamili, ngedjoka témoin, ze ndrongoo za Mbambani, ze ha témoin harumwa Ngazidja kamili. Kwezi watukufu, ngamtsudo ndjibu handani le suala la uveke, baada wandru pia wa Mbambani washuhuliha, baada ya pia karidjelewa. Pvanu wo uveke, inu ka ndrongoo mndru atsoda ba uveke, ka mndru aba uveke, unu kadjelewa ndrongoo. Na si wandru wa Mbambani, si maveke. Eba nani wa, sa wandru wafanya enquête, wandru kwadju pveza haraka, watekeleza e compte rendu, raha ye enquête yedjaisa. Donc, raha ye enquête yedjaisa, wandru baki maveke. Kasina rizidjuwao, yapvo ngasi maveke. Inde mana yemwe yombo se veke nde heli yo, isonga djelo rifasuri. Pvadjiri ndrongoo Mbambani ikao ngapvo mikoni mialuka haini mdji wa Ngazidja. Zo hudjiri kuu ndziro hanizo. Wandru washe, wandru wafanya luwati, wandru washe wafanya twabia mbi pia. Izo tsi handani ngazifanya harumwa entsi ya Ngazidja pia, na si ngazidjuwao. Subhanallah. Nge Mwenyezi Mungu nadjaanlie ikale wa inu, zikao dja pvara ndehe, wo ukweli, ze ndrongoo zinu zilao harumwa entsi yahatru, biidhnillah. Biidhnillah. Na mi ngamomba Mwenyezi Mungu, handza ha Mwenyezi Mungu, ike ze ndrongoo zinu zikao dja zitowe, ze taabu mbi, zilio harumwa entsi. Omume kaseti nsikao dja nione sante, owazee wa Mbambani. Emana wazee wa Mbambani kwezi, Ingazidja mwishe kaseti inu, mwandru wa heze média. Mbambani watrompewa ne affaire inu. Na wale affaire inu na mwidjuwe ndo, inu kadjapvira Mbambani, ifanyishiha Mbambani. Emana yaifanya, yetsi Mbambani. Yakaonda shitaki, yetsi Mbambani, amma, ye mdrumshe, ye Mbambani. Ye mdrumshe mwenye mwana, yatuhumulwa ufanya zinu zinu, we Mbambani. Haizo, ho uhara wa baba Mbambani, no wadzadze Mbambani, Ndrongo hama ndizo za Sparpa hamba mbani, hama ili Ben Musa zamba. Sha bo sikiliza ba namna, mwelewa. Ze ndrongo zinu kazidjapara Mambani, zihafilisha na Mambani pia. Warendeha mavege. Sha ngamwambe ni ko mdjini Mbambani, ngawo police municipale, ikao yoshuhuliha ze ndrongo za Mbambani. Basi ngawo ikao sha wandru sita. Wao ndo wandru waishiyao ne za enquête za Mbambani, mbanu ngafanya Mbambani, yafanyao, nafanyao. Wao, wo mdji kwatsu wadjuwa wandru wao. Wo ufoma mdji kwatsu udjuwa. Mimi mwanashe wangu. Ndo mndru harumwa wende média, wende médiathèque ukao nge harumwa ze ndrongo za Mbambani. Hayi ndrongo zo hopele usi bado roniso. E udjo ne tsena ya Abdal. Mana bado ndja bali tsena kusha mdjo mwambia ni tsikane, na, kawatsi problème. Basi, ndja subutu nambiya Abdal enquête yinu mraka wayifanya. Ngasi sita. Amma randzi leo wawo sidjitowa harumwa e parti. E maniya, so sita kwatsi mndru akodjulihani. Sha leo ngo obligé ndjulihani. Au ngamdjo ne mndru adjina renge place hangu. Sha pvandzi leo ntsirowa. Basi omdjini Mbambani, pvwa ma détective privé. Waranda. Washuhulihao ne ze ndrongo za Mbambani. Fadhali ka enquête ya mada yinu. Randzi le 4 octobre wa Komori. Ze ndrongo zinu zidjiri Mbambani. Zidjiri siwani shimedji watru. Bwiswa ntsudjo mdjina ntsudjo kumbwa mdji wa wangu parce que yotsi kiasi yangu mimi. Ama shimedji watru wa mdji mndru wa djina. Ze ndrongo zinu, wababa Mbambani kwadjaka uzidjuwa. Sha waka waishi Mbambani. Waparo wanu hawauzisa, ha ze ndrongo zinu, ha ze ndrongo izo ndrabo. C'est normal. Mwana eka uziswa ndrongo, yo kamhara. Na sisi msiduwaze ka sisi wa Komori, si karidjo hadisi na sinu wana wahatru. Donc, na ushinda udjuwe, ze ndrongo mwana hadjo wambiya ukene ndizo. Kaula mwana lo kweli, sha ni mwana wa shimanga. Karidja paro ka pvahanu sisi, mndru apare mwanahe wahadisi ndrongo fulani. Kawa sisi wana hatru, washingadji wotsi wandzani watru. Wopvira wantsu, namwendezani, namwendezani, donc kushindi, huwadjuwa ndrongo za hatru, parce que si wa latsa hakufu ngwa sisi. Wababa Mbambani kwadja shinda wahadisi, hautosha, dauri wana hawo. Wasudjuha nuvu, ndrongo zile, ndrongo za paro ya Mbambani, washangaya, wandjiya harumwa ze média, wandjiya harumwa ze ministère, wandjiya harumwa ze la justice, ikao, ngamshukuru haku ye procureur de la République. Mwenyezi Mungu nadjaaliye yake yapvo, yasiparo djolawa yapvo. Mana ndo hata naona, procureur de la République, ya irondo ndrongo ndziro hama na zinu, yaka makini hata, amdjuko djuka mliya, djuka mfungu, djuka mfanya, non, tsi namna iyo. Enquête yofanywa hata maha na maha. Kamkandza udjuze kweli. Sha mndru kasa hola fanya mndru arenga mndru wakati le dafungwa. Sha, mumwe ka mndru hende mahakama kadjafungwa, awe juge mwinyi. Watukufu. I cellule ya Mbambani ya wandru sita. Kwa mdjuwa yo, mndru djuwa hamba kaya, ma enquêteur, haura ni ma détective privé. Parce que o privé wale kwatsi mndru Mbambani uridjuwa. Rende na affaire inu hata, wababa hatru kwatsuzidjuwa, wadzadze hatru kwatsuzidjuwa. Rione ze tabu zontsi pia zakaopvira. Rione o shikitifu wakanu. Sha ngwadjo huswamihi, parce que ngesi katsi zitowa kabula ze ndrongo zinu pia. Djuka ni hasara. Eza handani, ze ndrongo zinu zikafanyiswa Mbambani, kawatsi mndru Mbambani uzidjuwa. Na ishimedji watru. Rongo hari yamba, Patrick. Hunu enquête yofanyiwa, mndru dunga ye mndru. Hozalihani yahe mndru. Yezi twabiya zindru ya paro zifanya. Yena mirongo yahe hwendele yamba itrene ze ndrongo zinu. Izo wababa Ngazidja kwatsu zidjuwa. Ye mtrende. Lokana baraka. Intsi nyangu, hutsaha mdjo ndrongo zilo moni ya mndru. Halafu so sita, mimi ngami Ulaya. Sho watsanu ngwao Ngazidja. Rama sura mtsana, rikadjumwa ho, verle ya ferini. Ngarimwambiyaoni, ke nge karizamba kabula. Patrick djoka hatawo. Yapvo Ngazidja parli ya sana. Na mi ngamdjuka, ngapvo emidji mihuu ya Ngazidja. Ntsu amini ka vraiment inu woyizifanya. Mana nitsaje twaboza, ambo se djambo, leo sisi la kapvatsi ambo seye. Hapvaha ngaritowa zo ndrongo mana pvasa Patrick kana utawa. Sha Patrick ngarimwe sirikali. Bo wa Komori. Patrick hakahunika watoto wanu mapesa, hama ndeli zahambwa. Wafanya ndrongo yatsuparo fanyiwa. Mdru Isilamu. Ze ndrongo izo, ngamhakikisho ka ze invitation za pa afa pia. Rifanya ndrongo zindji halisi halisi. Na zele mapia rakanazo. Ne ze investigation razifanya pia. Rihundru Patrick, katsi amba upulia ze Patrick nde mdru akao twala shonga, yawanike ye mapesa yinu, yawambe wafanye ze twabia mbi zo. Bo ngwepvendza. Izo wadzadze hawo kwatsuzidjuwa. Na katsi mdru yadjo kubali kafanye itrendwa hama ndisho. Waka warenge mapesa daula ze bombo. Ze habari izo kwezi watukufu ngamtsaho swamaha, emana tsihomo zamba. Sha emana ramba zikatsu zamba, amredjee mzidjuwe ndro, Patrick idjo kahatawa, yapvo rudi hasara. Ye enquête rifanya mdjini Mbambani, ngari confirmé yaoni, Patrick, ze ndrongo zila, kazila tsi ndrongo za ndrabo. La ndrongo za kweli, Patrick kauzifanya Mbambani. Na mdjuwe ka Patrick tsi Mbambani, na mdjuwe ka wandru Mbambani zila kwadja zihaliya, sha Mbambani watrompeha. Na sasa kaudjuwa ze ndrongo, rarunge enquête, karadjo subutu rizambe, mana karizamba, karadjo suliwa. Hapvaha yinu, amréitéré zo nahamba, Patrick nge harimwa mihono ya sirikali, karitsuro uzamba ze ndrongo. Na hopveshela mahala pva encore une fois, ye procureur de la République. Kwezi watukufu. Enquête za Shingazidja, zitsema za enquête za Shimanga. Enquête yorenga hata maha na maha. Tsatsu seka mdru ambe djao, amba ngo kweli mdrabo, amba no amba ndrabo, oui, wamba ndrabo, oui, wamba veke. Sha rikandza usukola dhangu tsimoni so veke wahatru leo yinu. Mana enquête riparisa, hapvaha ngarimwambia nize kweli zahawo. Sha wapvaha hatru kwasina kauzidjuwa. Sha si rikauzidjuwa, hapvo ye enquête rafanya, hapvo rabaki raka makini, radjuwa ze ndrongo. Wakomori. Ngaritsaho swamaha, hufungwa nyinyi, harumwa ze ndrongo zinu. Na hudjibiwa, mana ze ndrongo zinu mwazirenga, kazina paro djofanya mdjini sana Ngazidja. Wandru kwa wandru tsindzwa, wandru zadi wa wandru washe, wandru waume ngwendo shinda wandru waume hawo, ze tuwata zifanya kazina ndo fanyiwa, wandru washe na wandru washe fanya midjini, hatru Ngazidja pia, kazina fanyiwa, randzi leo yinu histoire ya Mbanini, ilekeza mdji wa Mbani kabili. Ilekeza ntsi kabili. Mimi mwandzani wahe mdzadze wo binti Amani. Bo ngwapvendza sika udjuwa sika sirambuwa ka Amani tsi mdru hamba ndrabo. Tsidunge affaire. Sirambuwa ka Amani usage-femme wa Ngazidja, dhwamana, ngutaabiho, ne ze ndrongo ziwambilwa zo. Sha, ibahati mbi ya kambu sokaya, wadzadze wawo kwadjamwishiliya. Kwadjaishiliya binti Amani. Shingi wakamwishiliya ze ndrongo zinu, djoka zende namna zindrwadjina. Wababa hatru wakale harara, usuba ndrongo zo hadi zifanywa mdjini hawo. Na mdjuwe basi wa Ngazidja. Twabiya ba hadi zo hadi zifanywa mdjini hawo. Hawo wandru ikao, wosi wandru mdjini, ikandzi ndo kwasidjo. Riévite ze mabaya ya mdji na mdji. Riévite ola motro, ola washemedji watru, pardon, ola shemedji watru, udjuha tawe, rile hasara. Hapvaha yinu watukufu. Badi ya rimikani, Patrick. Ye enquête isa hisa. Kasubutu rizambe ka Patrick. Hapvaha yinu nge accusé, wesina wali kusuka utsi pia. Ngamdjo harimwa upande wa mwandzani wangu Amani. Tsimwandzisha Amani il y a 3 jours. Harimwa ye Facebook, ngamdjo hiwona. Tsimwambia ka Amani, ka makini, ba ze kweli uhandza mbu na mtrume ngadjo udjo lihaliya. Badi ya sikana zele mashandja kanizo pia. Sabu uhandza Mwenyezi Mungu na mtrume, ye affaire ngedjo udjo lihaliya. Sha tsidjo utsaha swamaha, unikubaliye uredjee mdjini hanyu, ba yini tsidjo udja ka mimi Mbambani. Mimi ngamtsaho swamaha, ufungwa Amani. Hanu mdji wa Mbambani kamili, ngwautsaha uswamaha upande we suala. Na mi ngamrongoleo mdji wa Mbambani, mana mi mndru urongoleo mdji wa Mbambani. Ngamrongoleo o mdji wa Mbambani, amwitere trois fois. Mi mndru wa ushinda nrongoleo mdji wa Mbambani. O mdji wa Mbambani karitsaha uswamaha harumwa zindrongo zinu, mana zindrongo zinu karidjaka uzidjuwa. No waka uzidjuwa kwadjazamba. Ani, si raka uzidjuwa karidjazamba. Apvo e foti ngiyo hatru ambwe se. Sha rimwelezani uka, enge kazamba karidjaka rwaswili pvanu. Emana mwatowa amani ho mdjini hindrini, hakika, zamba uka amani kayidjatolwa ho mdjini hawo. Wandru djawe expliquer mdjeni, sha mndru mo mdjini ye urongowa hatowa ho mdjini ha mndru, she katolwa. Sha wanashe wa Mbambani, wo mara Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Amani pvia mndru yatolwa, hamba apvenga au mntowa mimi. Mana, pvale mndru mhangu yenda ngo obligé nimdunge. Na iyo nde kisilamu. Bo wa Komori. Sha amani kayidjatolwa Mbambani. Amani ngena shuka sha. Amma benu mfano mzidjuwe. Banu kwa kwamba zinu kwa shaka mbeni namna lazima maskini. Au mndru tsaulo pvala ka shefu Mbambani kwa Swaliha Yusufa. Mumwono mahala kabada. Na wande dhwamana wa hele daho iyo. Wakati no wasayi. Yapvo ndo nionise karidjaka mtowa. Emana ngeri kamtowa, swali djo kamba, pvanu ngutowa za bayi ndo hawo. Sha hadjuwa, ka karidja mtowa, karitsu mtowa. Karidjoka na mwalimu mdzima, rimre pvondze, bo wa Komori. Ramba shemedji watru, yende zahe. Na wo karidja huka umenga shemedji watru. No, yo nde stratégie, yo ikubaliwa no mdji kamili. Engeka, emdrume wa amani hapva ko mdjini, idjoka problème yadjoka ndziro, ya hatru, ne Ngazidja hau ya hatru na Mitsudje Hambu. Ayo nde capitale ya hatru, sunga sine master ya midji yontsi pia. Fadhali capitale ya hatru. Rimwambiya sundzuhe, emana emanu kamsi, waliyo midjini, wo kwadjakana problème tsulo ka umparisi wa mumu. Bahi. Mana kadjaishiliya omdji. Basi na ujinga basi wali wa mume basi. Wangu wao, ramba, na wananyasi waka Mbambani, rikauzidjuwa warangi ya kungari mtowa wa pvanu, wambiya mndru ye selili yatru. Sha kwadjaka udjo kala mndru yendini. Mana sisi wo sita kasi karidjuliani. Leo nidjuliani yapvo sati roha. Ngamdjukao ni membre mndru adjina renge place hangu. Basi, wakati shemedji watru yaroha, mwanamshe hatru hafanya publicité. Ya hudjo mndru yasoma mwandza akili, hakautsa zaki za zike ntsindro, ide ninachofanya. Harenge magodoro ne zanu mapvatsami, tsinumisiwa. Izo kweli mfano na ndrabo. Kweli mdumiza ma mdumiza mndru mani. Donc, abiso kweli mfano na ndrabo. Mana kadjuwa, bala mndru mshe. Muislamu, kadjuwa wantsi mndru maso ngande na yaroha. Bo wa Komori. Hayo ndrongo zidjao, wandru zi, wambu wandru, ndro, atsahe namna hazo, randzo mwiso, hazo, mwando hazo. Ngudjukaya, wazee kangwarongowao, wana wakali, kwadju fa mahakama, itso darume mila hatru. Bien sûr, esa ko ministère wafanya erreur zindji, ni masuala hawo. Bien sûr, esa wandru zade wala, wandru ukana baraka, wanashe watru wadja wamba na djarudju habari, la ukana izo warotowa, wamba zindru djina, sha izo nizo wafikiri. Namlingane fikira ya, namlingane droit, bana namlingane liberté, amesa, bana mbatsi de mwana, logiquement, mabezo mndru yaona, djokana masula. Sha udeya yo kisina masula. Wanashe watru wala wadja Mbambani, nguna wali bendo, kwadjakana, wambe zo fikira kani zo nyao. Na wezo kweli, mana wandru waka Mbambani pia kati mraba, tsa wana hatru, djangamiso sha, mdji wa hatru, mais oui, mwakani, ili wakani nyo ndo mdji wa, parce que wahisa kazi ngusila, kazidjafanyiwa. Awa, mara mbili, ngasta uswama, wanashe watru Mbambani, no wadzadze hangu Mbambani, wandru muni ntsa uswama harumwa suala ilo. Sha, ambo si ajali nde selili hatru. Zindza wahundra pia. Mana nge kari wambie, djoko mdjuda nganyi hangu wa mana, zibadi si hiwo ndo, sha. Kwadjo kadjundra pvanu warundwa maveke. Warundwa malaba, warundwa wadjinga. No, kapvatsi ka ujinga, shaka pvaka ustaarabu. Imana si ndaini mdjini kuzindza djofanyi. Djuka undrwa wana hale, mbambani ristahamili ya riwa. Leo ridjuwa sana ngwedja pvanu ridjao, toba, ridja tauba harumwa nyinyi, rimwelezeni kwa baba wao. Kwadjaka udjuwa zana ngozinu hele zaka uvira. Nasi raka uzidjuwa raka uria, mana nkari zamba. Ya feri djisambaliya. Patrika udja udjuwa enzahe, karidjirifanya dje, hau ramba dje. Hau wandru wareke wamane, ikao itsi kiasi. Ya humana na u. Ema sipedjuwa si wandza haku. Imralole ya wadju mbambani, tsina mzidju ni mrala mbambani, si humwandza haku, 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 haku. Sha, e mwananyasi, Patrick, no, kadjandza rimsitiri. Hafanya kukosa, mana singa roho Mwenyezi Mungu. Hosubutu nga mapesa nikawana bena mfenja, mfetwa biambi. Wallah. Yo tsi ndru ya shingazidja, ntsoso mbambani ba, yo tsi kisilamu. Tsi mbambani, yo tsi kisilamu. Fadhali ka mbambani. Haizo, nyontsi pia, muhimi, mshemeza, c'est normal, mkana haki, bo Komori. Na nizo mwaba nganyina haki. Emana nge kari za bandani, badjoka haki ya ujinga. Emana naridjo shinda, naridjo mana, naridjo rakiyo, hapvasi kawatsu shinda nifu. Rendelea zanu kwa zinu hata Patrick Tsobanga rume sirikali, rihundre, inge tsoka sukula, bwana procureur, hamwari tu sukula, tsoka kari za bazongo zinu sukula. Emana randzi le 7, ya fezi le 4, le 7 rikana zele mapia, za Patrick. E mwananyasi Amani, wendji hatru, mdrumshe hatru, mwanamshe hatru, mdzadze hatru, fundi watru, mwana ngamwambia na encore une fois ka Amani, wisa shifamu. Wenda ime hifadhi, hwandza Mwenyezi Mungu ya wandru washe hatru. Kadjandza suka tauzi na rimrede naye. Sha zila zililo raka huwana ili pvatsike baya hundjini. Rihundru lawama, c'est pas grave, bo Komori. Sha kapvatsi tia damu. Na ngamdjo kaswa wandru mwendza baya, ngamdjo kaswa wandru wa nkolo. Riziya, parce que mndru mbambani udjo harumwa ze média zinu barongo. Ili pvatsi djoka tabu. Mana, hudeya, yesi kibinadamu, kamdru si marenga, ya de mndru. No, tsi namna iyo. Eka mndru ale pizoni bani hahe, hanu ngo fulani, mndru onisa, mndru onisa, hezi zinu ngo. Basi wa Komori kadja mwisi nika, la justice, wakafanya enquête hawo, sha sirikali hatru watru. Mana pvambani, si tsi maveke, ribali akili, si udjuwe namna enquête ifanyiwa, rifanye. Hau ridjuwao. Kamrongozo mbapvi, maître, e wavocat hatru. Hafanyisa, e wavocat, wandru wamlaumu, mi tsi nde kina nidja mlaumu. Hadai zihaki zahe client, zahe ye mndru ya mruma, yafanyisa mana ye hakana client, haka mdafiu, haka mdafiu namna ladhimu. Seulement, hambu si mdjo barongo sha nswami bo maître. Harumwa confinement kaniyo ila, tsifanya hunu hangu hunu, wallahi hata wallahi, na wallahi ni Qur'an. Tsifanya séance, mdahoni, ya mahakama. Mwana hangu ya ibamba yendo frigo. Tsiwangu wana wontsi pia swantsi yapvo, tsinome juge de la défense, tsinome ma avocat, wangu pia swantsi pia. Rifanya enquête. Na wallahi tallahi kama kamba bêtise. Rifada wuni Mungu. Basi, amwambia ukazi ntsu zidjuwa ndjasoma. Ndjapanda likoli. Sha, ngarionao. Apvana mndru andzo asome izo ndrabo. Utsona zinu ngo. Anisa ufanya enquête si uona, ziko zifanyiwa mahakama, hele zinu ngo zifanya, si kama kini riziwono. Basi, ngamdjuo kaya, avocat eka ndo plaider harumwa cabinet ya gari. Je réitère le mot. Avocat ikado plaider harumwa cabinet ya gare. Ema lezo hindri bwa Komoro. Pvanga mzidjuwao. Eka mndru zika o mlango djubu mndru wa mahakama. Mndru fanya point de presse ha wakati iyo. Esa mndru wala warwe mahakama mndru asoma ntsiba, mndru fanya ye point de presse ha wakati iyo. Emana wale ka ufanya katsundi yo ilafu. Ilafu. Mana pvala hambilwa zingu, hambilwa zingu zindru djina, hurenge fikira zindru djina, tsi namna iyo. Ngandzo ruha pvala, utwe. Bazi noko zingu wakanizo. Wakamba mambani, djau, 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 djau. Mwana zinu ngo, zila ziku kudjatunga. Wala tsi waye, wawe la sindi wahuhuma. No. Yo nde hazi haho ifanyao. Bo mngwa ibenza. Kusise kudjona mndru mambani ya ulapize. Jamais. Wamba ukaya ngwadelezao hitima, hitima ila mwa isomao, imndru ya wakaza tabu, djau, djau, djau. Sha zila zaho ka huwa bandungo za shikwa vuka. No, sha sisi, abu si rulo pvondze ruonao, hele ndrongo zifanyiwao, relewa ukaya, avocat, ika harumwa cabinet ya gare, ya plaider ze ndrongo. No, tsi namna iyo. Awe pvandza pvira nayi. Pvahe mwananyasi journaliste. Ngapvo mutsa ila, mdunge ho yamba ni ma journaliste ka, je cite. Ani. Amwambo ze ndrongo, je cite, ngamwambo za hambwa, ngamwambo naziona, ngamwambo, djiza, ile wana hamba, ya ridjamba, je cite, ngamwambo ze ndrongo. Ya ubo avocat, aibo journaliste, mndru katsodja parwa, ya bwa djau, mndru arenga badja. Kidjalingana nao, la, mwanama. Amwambo kasi namna iyo. Ntsamba uti a tort, ou t'as pas tort, ça c'est pas mon problème. Sha mwambi ukaya, kibinadamu, ilazimu upveho wandru haho mbambani. Wendru wadjuwe ze ndrongo zila. Nge udje upveze haraka uzitowe. Bali ngapvo ze foti za mbambani ziku zo tsi ntsashi. Sha ngapvo foti za ze média za hanyu. Yapvo ndo pvanu ko nakahudja ndedje, ukasi tambi halisi, halisi, halisi. Pvo ze ndrongo zinu zafanyishiha harumwa muda wa haraka, sha sidjiviwa halisi, halisi, pvo zafanyiha, emana zirendeha. Shiyo harumwa Komori kamili. Ngapvina tama kapvatsi mdji. Zindrongo zinu hazo fanyiwa zidaziwa. Na ngamdjuwao wa Komori. Usi pia si wa Komori, ndo kana baraka. Karidjazalwa djana. Pvanu kesi peko faini kamdjina pvanu yawe tsomvi. Yapvo kidja kawo mnandu. Kawo tsizalwa djana. Ngamdjuwe la ye Komori. Ono. Tsifanya zi Mbadjini, tsifanya zi Mitsamihuli, tsifanya zi Hambu, apvo ngamdjuwe yele ye Komori ndo kana baraka. Mbapvi yo tsi ntsashi. Halafu leo mtsina pvio ukaya, zindrongo zinu kazitsupvirwa midjini hanyu, kazipvirao. Amma leo inu, zipviri mbambani, zirengwa ndro, ridjiliwa. En plus, kadjafanya mwana mbambani. Tun kartu na harumwa zindrongo izo. Zinu kadjafanywa ni mwana mbambani. Mbambani kwadjazi haliya. Aussitôt zifanywa le 4 octobre, enquête, sisi la lisana enquête. Amani haroha, hende ashtaki. Bala, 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 sisi la lisana enquête hapvo. Si cellule ya fanya enquête ya Mbambani. Yes, ngapvo police municipale, ya mwambiyo. Ngapvo police municipale, ngapvo wandru shina, wandru harumwa police municipale. Ngapvo wandru waili bahi, ndo wali harumwa, emna ika wandru wao. Waye ma détective privé, ya fanya ndrongo zilo Mbambani. Donc, ngapvo ndrongo zo pia risikano, ngarizidjuwao, hapvasa inu. Ngarombo mkazo kuzafanya Mbambani, emidji ya zidje, emidji ya zihidja tsena, harumwa emidji ya baki yapvo, zifanyiwa, hama ndela zifanya Mbambani. Watukufu. Handza, banga mle haku, sha zindrongo ngizo nde haku, ngamumwambiyoni ukaya, mimi Mbambani Hambu. Mi upara Bakar Abdallah. Hau mdjule dzina la brother. Sika harumwa cellule yahe ma détective privé ya Mbambani. Razila pvasa tsiroha. Mana pvasa ngwandjuwa. Ngaridjone me mndru wa djina. Izo sisa. Upande wa Amani ngamredjeyo, Amani mwandzani wangu, ngamupveshelo marahaba. Lau ukana ukawenda haku mdji. Sha ngudjo ulu mdjini hanyu, ukawenda haku ukana haki, sha ukana fidjo haku, mdru ukana baraka, sha kamwelewa uka mla mwana, yo tsi nyangu mwana, mi ngamina wana, zeno wafanya, wallahi, ngamina binawe. Na nona mambani pia ngwandao nao. Sha kwadjaka udjuwa zana ngwenda mna zabira. Sha mambani pia ngwandao mwao. Wala usikane harara udja mambani. Wala usikane ba ufano kwa za kweli. Wandru pia ngwao ufereshao. Wandao mambani. We mwananyasi ola, Mwenyezi Mungu adjaaliya basa. Yadjoenda, yatubihe mbapvi, wahalali, yadjoka ngwa mali zoka zifanyiwa, afanya naye, Mwenyezi Mungu adjaaliye, zeno ngozinu, sipara djafanya harumwa midji ya Komori. Sende hata hu mdjini hawo. Ami ngami Ulaya. Sha ripve harumwa ndja ridjuka. Eba leza ndrongo zila hanizo, randzi kabula. Ndja shinda na hundra maelezo ya zaidi, zaidi, sha quand même, sundru zelema za nifishi ya mbaiteri. Nane shimedju hatru, mwe kapitali hatru wa Mitsudje. Rihundru zindji rizidjuwao zahe, shimedju hatru. Parce que kafanya enquête, ngarimwambia oni. Kadjitsolala. Apvo shimedju hatru, hayi ndrongo wa swa pia ngazidjuwao katsuna wasayi. Mana si karidora maso. Ngasina zindji zawo rizidjuwao. Ama, zo tsi ndrongo za murdu za pvanu. Kadja wa udjemana tsi ndrongo za ya mferi inu. Sha badi ya rikao saridjuke, eba ni mndru yedje. Eba ni Bakiri yedje Mitsudje. Eba ni yedje, eba ni djitanga wara zimunda. D'ailleurs, mi tsika Afrika mdzadze Mitsudje, Mitsudje. Sina tasi mndru kasi ndamna iyo. Mbo sipara de kaseri wandru mbaba de Mitsudje. Sha mbeza ntsi Mitsudje. Donc, izo iyo enquête yakaufanyiwa. Sha kotso karidja rime, rideye. Pvambani si karidjudeya mndru. Pvambani si ufarima shimedji watru, si wastehi. Ama, ikapvo djana ngombi, si karidjo hali yambi. Mwananyasi ministre, kweli kweli dzamina ushilo lycée wa ministre, kuna baraka toka iyo, ngarupve shilo marahaba, sono mabali, si utunda si wandru ulo pvondze, ijitihadi yaho, nili warenga zeno ngozinu. Nani procureur waho, enge mimi na ana, enge mimi na hatru, harumwa ntsi, sijua ambao tsi mdjusi yaho. Parce que mimi ndjo mdisa apvo. Ze ndrongo ze ndrendro, na humida Mwenyezi Mungu, karidjamana, karidjashindana, hapva ze ndrongo zinu, ngizo na e procureur, ne mahakama, yapvo, nyi wandru mlo Pvambani, na mlale ha wema, nyi wandru mlo Komori hapvahanu. Kina ukose mwandza lapvize mndru, asilapvize mndru. Zana Mwenyezi Mungu, sha rimwambiyani, e réticence yakana wandru wa Pvambani. Rimwambiyani, e jitihadi yahatru rakaifanya, watukufu, wahe masiwa, mdjo ushiliya e video yinu, rahma na ondofu, wanyidju. Kwezi, ngamredjeyi, mwananyanyu, mpro brother, watru Mambani Hambu, iyo ndjo kama siwa mpia ridjuwao, kapvatsi mwanama, mngazidjani, wendji ngwandjuwao, wendji kwatsundjuwa, almuradi, ngamumbo Mungu ka Mwenyezi Mungu apvendze, ze ndrongo zinu, ike ngamzambwa ha Mungu na mtrume, Mwenyezi Mungu arikubaliye, izo nakazamba pvanu, neze parfait, ze paragraphe za handani za Qur'an na soma zila, Mwenyezi Mungu adjaaliye, risike mafitina, risike wandru wa pewu, risike wandru wa hudhidi haki, uhandza Mwenyezi Mungu. Watukufu, usiku wa saya, ngaridjo onana. Na mndru yakubali ze ndrongo zinu, hakubali, na atsukubali, zahenda Mwenyezi Mungu. Sha rikandza rimwonese nika, wababa Pvambani, na wadzadze Pvambani, ze ndrongo zila kwadjaka uzidjuwa. Wo maveke, mana kwadjaka uzidjuwa. Sha pvahayi mla uveke. Uroha, mana ze ndrongo si wana hahe, si wana wa Pvambani, rikandza ze ndrongo rika uzidjuwa, sha karidja kandza ritsambaze, ili, attention, Patrick, yatsireho omdjini. Hadi zahiri zingamanya, ha wakati iyo, rasiri sirikali pvatsuka ya mdji kasa ma problème. Mwana wa Bakri, shemedji watru, marahaba mendji, ne jitihadi yaho, mimi mwandzani waho, mani mwandzani mdrumshe waho, kapvatsi tabu, ridjibiwa. Ngodjo ridjimba Pvambani, Mwenyezi Mungu pvetsina tabu, ngarutsaho, biamani, uridjimba Pvambani. Siwandzishia, harumwa Facebook, uridjimba Pvambani. Tsiwandzishia Messenger, uridjimba Pvambani. Tsiwambia ka dans deux, trois jours, affaire zinu ngedjo udja, tsazi nzidja. Kapvatsi na tsandza nufanya amani, yapvo, ngamtsaho swamaha, ika tsi wakati, tsi ya utungu baiteri, mana, hamani namba ka umdju kaonda hakuwa. Sha, sunu utungu, tsi nyangu, mwana wa mndru, tsomba hamba fanya, fanya, riswamihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamtsaho swamaha, nami ngamkasi yapvo, haumbushiriyani wema na hairi, insha Allah. Wa ila liqa.